بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aytmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Am yal tikkelt nxeddem-d ddurus n letnin d lexmis. Ass-agi, على بركة الله عز وجل, xtareɣ-d yiwen usentel, neɣ yiwen n sujet i yeɛnan tasuret n Lfatiḥa. Tasuret n Lfatiḥa, s-is i nettẓalla, nezmer ad d-nini, iferḍ-aɣ-tt-id neɣ iwjeb-aɣ-tt-id Sidi Ṛebbi عز وجل ad tt-neqqar 17 iberdan deg wass. Donc, lɣelṭa, ma yella bnadem yeqqar-itt 17 iberdan deg wass, kul ass, yerna ur yessin ara amek ara tt-id-iɣer, neɣ ahat netta, d-hedreɣ ɛla kulli ḥal ɣef wid yettẓallan, netta yettẓalla s suret Lfatiḥa-agi 17 iberdan deg wass, wa 3 snin, wa 10 snin, wa 20 sna, anuk ara t-testeqsiḍ ɣef yiwet lkelma deg-s, d acu-tt lḥemdu, ur tt-yessin ara. Ihi ayagi, aytmaten, ma nezmer ad d-nini d tawaɣit. Ayɣer? Llan kra iseqsiyen ad k-inin ayɣer Sidi Ṛebbi عز وجل iwjeb-d taẓallit ad tili s tutlayt n taɛrabt. Wagi min lkaramat timeqqranin i yesɛa ddin-nneɣ, annu iwjeb-d fell-aɣ Sidi Ṛebbi عز وجل على كل مسلم ومسلمة, i wakken ad yissin ma yehwa-yas 1% من دينه. Wa Lqur'an Lkarim d win i d-inezlen, bien sûr, s tutlayt n taɛrabt. Ihi, Ṛebbuna عز وجل iwjeb-d zdaxel larkan, neɣ zdaxel lfara'iḍ n tẓallit-agi-na, tasuret n Lfatiḥa. Tasuret n Lfatiḥa tesɛa yiwet n lmuɛǧiza ur tt-sɛint ara tsurtin nniḍen. Yesseshel-itt Sidi Ṛebbi عز وجل ɣef yal iles. Yeɛni, acu bɣiɣ ad d-iniɣ s yal iles? Yal aɣref, neɣ yal agdud, yal tamnaḍt n temnaḍin n leǧnas, n umaḍal. Yeɛni, yal cceɛb, ama d wid yettutlayen s taɛrabt, ama d wid yettutlayen s tutlayin nniḍen, neɣ s tmeslayin nniḍen i d-ixleq Sidi Ṛebbi جل جلاله. Ihi, s kra n win, ama d win yessnen taɛrabt, ama d win ur nessin taɛrabt, yeshel-as, yezmer i wakken ad yissin suret Lfatiḥa neɣ ad tt-yeḥfeḍ. Tis snat, ad tt-tafeḍ خالية من معظم أحكام التجويد. Yettma la plupart n leḥkam n tejwid yellan akk di Lqur'an Lkarim, ad tt-naf ur ten-tesɛi ara tsuret-agi. Tesɛa kra n leḥkam, mais drus maḍi, waḥed snat neɣ tlata. Nezmer ad d-nefk yiwen umedya n tidirit i teswiɛt-nneɣ, ad d-naf imɣaren-nneɣ, tijiddatin-nneɣ, imawlan-nneɣ, ɣef leɛmer ɣrin. Ur ɣrin ara, yeɛni, taɛrabt, ur ɣrin, llan lmeyyur deg-sen yeɣra tafransist. Ar uɣerbaz iṛumyen zik. Mi ad tafeḍ yettẓalla, ur yessin ara awal taɛrabt. Mais, mi ara k-d-iɣer taẓallit, yessen ad d-iɣer suret Lfatiḥa. D timɣarin, d imɣaren, 80 sna, 90 sna di leɛmer-is, mi yessen ad d-iɣer suret, ur yessin ara Lqur'an, ur yessin ara tisurtin nniḍen, ur yessin ara la langue arabe. Mi yessen suret Lfatiḥa. Déjà d yiwet lmuɛǧiza n tidirit. Ilaq ad nḥuss yes. Tagi d yiwet n tenqiḍt gar waṭas n tenqiḍin i tesɛa tsuret-agi. Muhim, wagi fkiɣ-t-id kan akka gar snat tacciwin, d yiwen umedya, d yiwen n lemtel, d yiwen n lwaqeɛ n tidirit, nettɛici yis. Ar ass-a mazal ur yeddispari wara. Tis snat, ad naf awalen-agi yellan di suret Lfatiḥa, muwazzaɛin akk ɣef layat yellan di Lqur'an. Lukan ad nmuqel di Lqur'an Lkarim, ad naf awalen-agi tesɛa sebɛa layat, sebɛa layat-agi neɣ lkelmat-agi akk i d-yettwabedren zdaxel n tsuret-agi n Lfatiḥa, ttwabedrent-d akk di Lqur'an Lkarim, akken yella d lmecmel, d lebḥer. Wa Ṛebbuna subḥanahu ɛazza wa jalla yenna-d belli ttawil-ines, d acu yella Lqur'an-agi yesɛa snat n tmuɣliwin, snat n lqiraat, yesɛa ttefsir, yesɛa ttawil. Nekkni d afessar i nettfessir. Imusnawen n Lqur'an Lkarim, neɣ qqaren-as lmufessirin, mačči d lmuawwilin. Axaṭer ttawil-agi, d acu ttawil? D tidet yellan ur tesɛi wara tilisa. Yeɛni d lḥaqiqa lmuṭlaqa, yeɛni nezmer ad d-nini d tidet, ulac menɣir s tidet. Tagi, ttawil-agi yella-tt kan ɣer Ṛebbi ɛazza wa jalla, anda d-yenna: "وما يعلم تأويله إلا الله." Ala Ṛebbi ɛazza wa jalla, yeɛni, i yessnen ttefsir iṣeḥḥan 200%, akken qqaren akkenni. Mais nekkni d lmufessirin, mačči nekkni, yeɛni, nekkni d liǧtihadat i nxeddem, yeɛni, ur yelli wara waqf ɣef zzman muɛayyan, neɣ ɣef marḥala muɛayyana, neɣ ɣef مجموعة من الأشخاص, ɣef kra n imusnawen kan akka. Donc, yezmer akken tedda ddunit ɣer zdat, akken i tetteddu ddunit ɣer zdat, ad d-snulfun lɛulama, ad d-snulfun imusnawen nniḍen, ara yeɣren, ara yejtahden ɛla ḥsab n wallalen neɣ lwasail yellan gar ifassen-nsen, ad s-fken lqira'a tamaynut, neɣ ad s-fken lqira'a tajdidt i Lqur'an Lkarim. U llan, u d tidet nettidir-iten. Tella lqiraat tiqdimin, neɣ ttafasir tiqdimin i Lqur'an Lkarim. Llan lɛulama d iqdimen, d iqburen, am Ibn Kathir, fell-as yeɛfu Rebbi, am Ṭabari, fell-asen yeɛfu Rebbi, akk anda msawaḍen. Kadalika rnan-d di teswiɛt-agi nniḍen, lɛulama nniḍen n zzman-nneɣ, u mazal daɣen Rebbi ɛezza wa jalla yessexer-d di yal akud, yal lweqt, yeɛni, yessexer-d wid ara yesseḥbibren ɣef Lqur'an-agi, ɣef ddin-agi, wakken ad t-ssiwḍen ɣer leǧyal d-iteddun, ɣer yal akud, yal lweqt, ad taweḍ tebrat-agi n Sidi Rebbi ɛezza wa jalla, ɛla ḥsab n wallalen yellan gar ifassen-nsen. Nezmer ad d-nernu yiwet n tenqiḍt, tesɛa, iǧɛel-itt Sidi Rebbi ɛezza wa jalla di tẓallit, yezmer bnadem ad d-iɣer surat Lfatiḥa weḥd-s, bla ma yezmer, bla ma yeɣra-d, ma yella ur yessin ara ad d-iɣer Lqur'an Lkarim, dayen tettwakkes-as. Yeǧǧa-t lweqt, yeɛni. Wa in kan, mačči d lɛudr ɛla kulli ḥal, meɛna ad d-nini lwaqiɛ, yeɛni tilawt, la réalité. Llan wid ad tafeḍ xas yeɣra kan surat Lfatiḥa, tǧuz tẓallit-nni-ines u tewweḍ ɣer Sidi Rebbi ɛezza wa jalla. Yeɛni ma yella ur d-irni wara tasuret nniḍen deffir n surat Lfatiḥa, tewweḍ tẓallit-is ɣer Sidi Rebbi ɛezza wa jalla. Fi ḥalet ma ida d bnadem yessnen, yessen ma yehwa-yas قل هو الله أحد kan, ilaq ad iɣer yes. Wa kadalika tura ad d-nini, wagi nefka-d yiwet tḥawact kan akka gina s umata ɣef tsuret-agi sufella, tura ad nekcem daxel deg wawal-agi n Sidi Rebbi ɛezza wa jalla i d-yenna: الحمد لله رب العالمين. Lḥemdulillah, d acu d lḥemdulillah? Lḥemd-agi-na d yiwen wesnummer, d acu d asnummer? D acekkar. D acu acekkar-agi-na? Yesɛa yiwen umdan, mačči yiwen umdan, ala Sidi Rebbi ɛezza wa jalla. Yeɛni, Rebbi yenna-yaɣ-id belli ala i umuddir umi ara tḥemdeḍ, win ur nettmettat ara. Kan ur nettmettat ara d Sidi Rebbi. Acu d-yenna? هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. Taggara la d-yeqqar: الحمد لله رب العالمين. Tagi, الحمد لله رب العالمين-agi, ixeddem-d s yiwet l'aya, Allahu aɛlam, di surat Lǧafiya. Ihi, lḥemd-agi أبلغ من الشكر. Yella ccukr, yella lḥemd. Lḥemd-agi ala i Rebbi. Nniɣ-t-id ussan iɛeddan, deg yiwet n temsirt akken i greɣ-tt-id ussan iɛeddan. Nniɣ-d, menwa ara yeḥmed bnadem, ad yeḥmed kan Sidi Rebbi ɛezza wa jalla. Lḥemd-agi, ama fi lfuqr, yeɛni di tiẓawalit, neɣ di tigellelt, ama d bnadem yellan d amerkanti, ama d bnadem yellan d amuḍin, yeɛni fi kull laḥyan, yal akud. Ama d amuḍin i telliḍ, ad tḥemdeḍ Rebbi ɛezza wa jalla. Ama deg ṣṣeḥḥa-k i telliḍ, ad tḥemdeḍ Rebbi ɛezza wa jalla. Yeɛni ad tesnumreḍ Sidi Rebbi ɛezza wa jalla yal akud, yal tagnit, yal lweqt, yal lmunasaba. Ama fi ḥalet ḍḍeɛf i telliḍ, ama fi ḥalet lqewwa i telliḍ, ama d agrud i telliḍ, ama d amɣar i telliḍ, ama d argaz i telliḍ, ama d tameṭṭut i telliḍ, ama. Walakin ccukr ur yewsiɛ ara, ccukr-agi ad tcekkreḍ win ara yemmten, am nekkini, am keččini, am wayeḍ. Donc, zemreɣ ad s-iniɣ tanemmirt, akken i s-neqqar s teqbaylit, s taɛrabt qqaren-as ccukr. Ihi, d yiwen umgarad yellan meqqer gar lḥemd akked ccukr. Lḥemd-agi d asnumer ameqqran i Rebbi ɛezza wa jalla wa faqat. Rebbi lɛalamin, ak yeɛfu Rebbi a Ccix. Rebbi lɛalamin, arebbit, yemxalaf daɣen netta d Illu, akken i s-qqaren s teqbaylit. D acu d Illu? D arebbit. Allah, illa Allah, illa Ṛṛeb. Ṛṛeb, zemreɣ ad d-iniɣ Ṛebb l-usra, yeɛni bab n twacult, am akken i s-yenna, Allahu aɛlam, Abu Ṭalib. Di teswiɛt-nni, yenna-yas, asmi d-iruḥ winna ara yessegri lebni akken n Lkeɛba, yenna-yas, nekk err-iyi-d ileɣman-iw, Yenna-yas: "أنا رب الإبل وللبيت رب يحميه." Yeɛni nekkini d bab, yeɛni ileɣman-agi-na, ma d axxam-ihin yesɛa bab-is ara yesseḥbibren fell-as. Yeɛni iqsed-d dinna ربنا عز وجل. Ɣef wayagi i yeǧwez ad d-nini Ṛṛebb. Ṛṛebb d win iḥekmen akkagi-na lḥaǧa. Ama akka ad naweḍ tura layagi, lferq gar Maliki akked Maliki. Maliki, Maliki. Taɛrabt d tutlayt yellan riche deg lecɣal yecban wigi abeɛda. Ama akka d Maliki, d acu d anamek-ines? Maliki, d acu d anamek-ines? D acu d Ṛebbi? D acu d Ilahi? Ihi, Ṛebbi, zemreɣ ad t-iniɣ i Ccix Meqqran, d Ṛebb, d Ṛebb n tkeṛṛust. Zemreɣ ad t-iniɣ i wagina, d Ṛebb n twacult-ihinna. Wagi d Ṛebb n tnemhalt-ihinna, n umḍiq-ihinna. Mi ad d-iniɣ Allah, ala Ṛebbi ɛezza wa jalla i yellan yeṭṭef igenwan, yeṭṭef leqwaɛi, yeṭṭef ddunya wa ma fiha, yeṭṭef lebḥur, yeṭṭef idurar, yeṭṭef. Donc, Allah. Din, Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, nniɣ-t-id ussan iɛeddan d akken Ṛṛeḥman d yiwet n ṛṛeḥma i s-yesselḥaw Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ddunit d win yellan deg-s. Ṛṛaḥim d yiwet n ṛṛeḥma i s ara yesselḥu s-yes azekka timlilit, yawm lqiyama neɣ yawm ddin, i f ara d-naweḍ tura ad d-nessefhem d acu i d amgarad gar yawm ddin akked yawm lqiyama. Ṛṛaḥim ixuṣṣ Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla kra n lmumnin-nni, nniɣ-d wid iɛetben di ddunit, wid yeẓẓullen, wid yuẓamen, wid iṣebren, ahat ad myagaren akked wuguren di ddunit, axaṭer-nni deg ubrid n Ṛebbi ɛezza wa jalla, tagi c'est tout à fait normal. Wigad-nni ad lḥun s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla yawm lqiyama, ala netta i tt-iḥṣan. Mi Ṛṛeḥman, wa liḥusni ḥeḍḍina, yeɛni zzheṛ-nneɣ, Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla d win yesselḥawen ddunit, ṣṣifet ṛṛububiya, mačči ṣṣifet luluhiya, d win yesselḥawen ddunit, ṣṣifet Ṛṛeḥman, mačči ṣṣifet ṛṛeḥma. Lukan ad nnadi ciṭuḥ di Lqur'an, yeɛni Sidi Ṛebbi ad iqqar fi Lqur'an, d acu lmeɛna-s Lqur'an? Lmeɛna-s camil, lmeɛna-s ulac acu ixuṣṣen deg-s. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، yeɛni فاتبع شموليته، tbeɛ akk ayen yellan deg-s. Akka i Ṛebbi s lxir. Ihi ɣef wayagi nniɣ-d belli Ṛebbi ɛezza wa jalla iẓher-nneɣ, yesselḥaw ddunit, ṣifet ṛṛububiya, yenna-d deg yiwet n laya: "ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا", yeɛni ṣifet luluhiya-nni n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yenna-d: "ما ترك على ظهرها من دابة", yeɛni ad aɣ-yessenger Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, acku ad tettwalim acu iḍerrun deg ddunit. Ṭṭrad, yeɛni lgirra, lbaṭel, tameḥqranit, ttaɛdiyat, lḥaṣul texnez ddunit. إلا ما رحم ربي, nekkni nedɛu Ṛebbuna ɛezza wa jalla, ncallah, ad aɣ-inǧu seg wakud neɣ seg lweqt-agi yuɛren akka. Lmumen, ila même deg umeslay d-yeǧǧa ucbiḥ Nnbi ad fell-as tiẓin n Sidi Ṛebbi d sslam-is, ad d-yeqqar belli ad d-yaweḍ wass lmumen ara yeṭṭfen tis tlata di ddin-is. Tis tlata di ddin-is, am win yeṭṭfen akemmic n yirrij. القابض على دينه كالقابض على الجمر. Ihi, nniɣ-d ihi ṛṛeḥma n Ṛebbi ad teḥ-, iselḥaw iẓher-nneɣ i ddunit, iselḥaw ṣṣifet ṛṛububiya seg iselḥaw ddunit-agi-na, iselḥaw daɣen ṣṣifet ṛṛeḥman, ayɣer? Yeɛni, s kra n wayen yellan, xas d win ijehlen, xas d win yetɛeddan, xas d win yettamnen s lislam, d win yettamnen s usɣanen neɣ ddyanat nniḍnin, d win iḍefren iberdan nniḍnin, irkwel sfaydan s nneɛma-agi n Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu. Lukan nmuqel ɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yaɣ-d amer ukan ddunit-agi tesɛa azal ɣer Ṛebbi, yeɛni iselḥaw-itt, am akka d-qqar akka, ṣṣifet luluhiya-ines, yeɛni ṣṣifa-agi netta i tt-yesɛan, Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yenna-d: "ما سقى كافر منها شربة ماء." Yeɛni akafriw, ma d akafriw, yeɛni iqsed win itɛeddan ɣef Ṛebbi, win inekkren tallit neɣ l'existence n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yenna-d ur s-yettɛemmid ara Sidi Ṛebbi ad isew ula d tajɣimt n waman. Yeɛni tajɣimt n waman ur s-tt-yettak ara Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, amer ukan i t-yesselḥaw, yeɛni yettmuqul ɣer lfeɛl-is. Ihi dagi, nniɣ zzheṛ-nneɣ nekkni di ddunit iselḥaw Sidi Ṛebbi, ṣṣifa-agi tamezwarut Ṛṛeḥman. مالك يوم الدين, Maliki, nniɣ-d yemgarad aṭas netta akked Maliki. D acu d Maliki? Ma kan ad d-iniɣ lmalik, lmalik d agellid, i s-qqaren s teqbaylit. Lmalik, am bnadem, nekkini, malik n ubiru-yagi. Yeɛni, propriété, k-ibarek Rebbi, a ccix. Donc, ihi wagina, مالك تلك السيارة, yeɛni d bab n tkeṛṛust-ihinna, d bab n tferka-ihinna, d bab n temsalt, n tɣawsiwin, i tɣawsiwin n ddunit, mi ṣṣifa-agi nniḍnin, maliki, ala Sidi Rebbi ɛezza wa jalla i tt-yuklalen, axaṭer d acu? Maliki, yeɛni netta, acu d-iqqar dagi? مالك يوم الدين. Ayɣer i d-yenna يوم الدين? يوم الدين iqsed deg Sidi Rebbi ɛezza wa jalla يوم الحساب. Ass n lemḥasba akked lemɛaqba, neɣ ass ara d-neqqim ɣer lḥisab, ad nemḥasab deg wagar. Acu nexdem, d acu ur nexdim, neɣ ad d-neqqim ala Sidi Rebbi ɛezza wa jalla ara yerrayen akken i s-yehwa dinna, ala netta ara ihedren, ala netta ara d-ifken laden i win yebɣan ad d-immeslay. D Sidi Rebbi ɛezza wa jalla, d netta i d bab n يوم الحساب neɣ يوم القيامة neɣ يوم الدين. Akka i t-id-isemma Sidi Rebbi di tsuret-agi. إياك نعبد وإياك نستعين. Atta anda yettnuɣ, yeɛni nekkni nettɛebad, neqqar-as i Sidi Rebbi 17 iberdan deg wass, إياك نعبد وإياك نستعين, meɛna s yar da nettexdaɛ. Ilmend Ṛṛeḥman n Ṛebbi, izher-nneɣ, iselḥaw-aɣ ṣṣifet n Ṛṛeḥman, d awal ttmektiɣ yis, iselḥaw-aɣ ṣṣifet n Ṛṛeḥman, axaṭer-nni, am akken, yeɛni, nettkellix i yiman-nneɣ, neskiddib ɣef yiman-nneɣ. As-iniɣ, إياك نعبد, meɛna ad d-afeɣ amdan nniḍen d win iɛebden wiyaḍ, غير الله عز وجل. Sawa yezmer ad yili d nnifaq, yezmer ad yili d lǧehl, yezmer ad yili iɛemmed, yezmer, ça dépend, Allahu aɛlam, s tallit-is neɣ taswiɛt ideg i yella. Ihi, mi ara d-iniɣ إياك نعبد, meɛna-s umneɣ d akken umi ara rekɛeɣ, win umi ara seǧdeɣ, ala Sidi Rebbi ɛezza wa jell. Ur ɛebdeɣ ara amdan, ur ɛebdeɣ ara abeɛda lmadda. تعس عبد دينار ودرهم. Iɣ-d-yenna ucbiḥ n nnbi, ad fell-as taẓallit Sidi Rebbi. Wayen kan, di teswiɛt-agi d-neggra, llan lɛibad ɛebden lmadda. D tidet, lmadda-agi yefka-yaɣ-tt-id Sidi Rebbi bac nekkni ara yetḥekmen deg-s, mačči netta ara yetḥekmen deg-neɣ, mačči netta ara ɣ-iselḥawen, neɣ nekkni ad tt-iselḥawen. Sidi Rebbi ayɣer i ifeḍḍel Bani Adem ɣef lxelq nniḍen? Axaṭer yefka-yas allaɣ. أعظم مخلوقات الله عز وجل d Bani Adem, d Adem, d nekkni. Iwakken nekkni i yesselḥawen akk ddunit-agi, mačči ddunit n Sidi Rebbi ɛezza wa jella, mais lmusta'manin, neɣ lmustaxlafin, d nekkni. D nekkni i iɛemren ddunit-agi, nekkni i ibennun, nekkni i yesselḥawen zzaylat, أكرمكم الله, iɣersiwen en général, nekkni i yesselḥawen lembawer deg lebḥrat, nekkni s lqudra, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, bien sûr. Mais bnadem ikerrem-it Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, netta i yetḥekkimen ila ḥeddin ma, mačči yeɛni 100%, deg wayen yellan di ddunit-agi-nneɣ. Kullec yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ s wul iṣeḥḥan, amek i d-yenna Ṛebbi, isexxer-it-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella i lɛibad, i nnfeɛ n lɛibad. وإياك نستعين, yeɛni listiɛana ma kan tawakkul, ma kan lweqt n ladan a ccix. Lweqt n ladan. Iɛedda ladan. Ya, lweqt n liqama. Maɛlic, ad nkemmel s tagi. اهدنا الصراط المستقيم. Ad neḥbes ɣef layagi. Tella yiwet lqira'a taqburt. Wa ɛlikum salam. Tella yiwet lqira'a taqburt. Qqaren-d am akken d tiqenṭert i yawm lqiyama. Wa in kan, lukan ad nɛiwed ad nnadi mliḥ, ad nessefruri layagi zdaxel Lqur'an kan, amek i d-bdiɣ tazwara n temsirt, neɣ i tazwara n dders, nniɣ-d akk layat-agi ttwabdrent-d s wudem nniḍen, s wudem neɣ s wudem nniḍen, zdaxel Lqur'an. Ṣṣiraṭ-agi, ibder-it-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella di tsuret nniḍen, beɛda suret Lǧatiya, beɛda suret Zumar. الصراط المستقيم حصرا لكتاب الله عز وجل. Yeɛni deg-s laxlaq, lqiyem, deg-s yeɛni akk leḥkam-nni, lḥalal u lḥaram i yellan zdaxel n tektabt-agi n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, nekkni yettuḥettem fell-aɣ i wakken ad neḍfer abrid-agi n Lqur'an Lkarim. Laxlaq u lqiyem i yellan zdaxel Lqur'an-agi-na i neqqar akkagi-na, beɛda di tsuret-agi. Au moins, ad neṭṭef deg tin n إياك نعبد وإياك نستعين, ur neskiddib ara ɣef yiman-nneɣ. Donc, waqila ad s-neqqar a Sidi Ṛebbi, ala kečč i neɛbed, meɛna sya ad naf nettɛebad غير الله عز وجل. Ncallah, ma tettunefk-aɣ tegnit sya d asawen, ad d-nessefhem d acu d wudmawen i s i iɛbed bnadem غير الله عز وجل. Ihi, ad nessuter Sidi Ṛebbi عز وجل, ad aɣ-yefk Ṛebbi, ad yefk iḥbiben-is, ad aɣ-yeǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ncallah, tagmat-nneɣ ad tennerni, ncallah, tayri gar-aneɣ ad tennerni, ad aɣ-yernu Ṛebbi di tussna, di lefhama, وما ذلك على الله بعزيز. آمين. والحمد لله.